Shalom man banta kerina perpulungen Tuhan, wari enda isapa kami kam i bas Matius 7 ayat 1 seh 2. Ola isalahindu kalak si deban gelah kam pe la isalahi Dibata. Sebab uga penalahkenndu kalak, bage ka kam penalahken Dibata. Sarat-sarat si ituntutndu man kalak, sarat-sarat e ituntut Dibata ka man bandu. Kekelengen ni Tuhan, i tengah-tengah kegeluhenta enda, megati kal kita rusurun siakap seriahen ndarami kekurangen kalak asangken kelebihen kalak. E maka wari enda kita isingetken arah firman Tuhan, maka nina i bas kitab Matius pasal 7 enda, "Ola salahindu kalak si deban gelah kam pe la isalahi Dibata." Apa yang kita lakukan kepada teman kita manusia, Tuhan juga akan menuntut itu terhadap kehidupan kita. Makana mulai wari si sendah kenca enggo sibegiken kata Dibata enda, mari kita belajar untuk melihat hal positif dari orang lain. Belajarlah melihat hal yang baik dari orang lain. Ola kita lalap melihat kekurangan, kesalahan temanta, sedangkan kita mungkin lebih banyak kesalahan itu kita lakukan. Mungkin kita lebih banyak kekurangan kita dari orang yang kita selalu banci kataken hakimi bage. Karena bukan hak kita, bukan tugas kita untuk menghakimi orang lain, tetapi adalah tugas Dibata. Maka erlajar kita bagi uga Dibata ngasup ngalemi dosa-dosanta kerinana, kita pe min bage ka i tengah-tengah kegeluhenta. Ayat 2 i bas Matius 7 enda katakenna, "Uga penalahkenndu kalak, bage ka pe kam penalahken Dibata." Ola siakap la lit kari ukumenna i bas Dibata nari. Ertina, makana segala perbuatan yang kita lakukan, apa yang kita tanam, itu juga yang akan kita tuai nantinya. Mungkin la langsung sidat ulihna bage. Tapi suatu saat, setiap perbuatan kita, itu akan semua kita tuai. Maka, erlajar kita i tengah-tengah kegeluhenta, gelahna banci kita melihat hal yang baik i bas jelma si deban, banci sinehen hal positif i bas jelma si deban, banci kita memperlakukan orang lain dengan hal yang baik, gelahna kita pe ndatken kebaiken i tengah-tengah kegeluhenta. Ukuren si lakuken man manusia, ukuren syarat-syarat si ituntut man manusia, Dibata pe i ka nge ituntutna nandangi kegeluhenta. Maka kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, mari kita radu ras erlumba ngelakoken si mehuli, ngelakoken bagi si ngena ate Tuhan, bage pe ngelakoken perbahanen si payo i lebe-lebe Dibata, gelahna malem ateta, terpuji gelar Tuhan, janah banci pe ras jelma si deban banci kita siperiahen kerinana. Amin.